بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض، لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Fatir, 35e soura dan Quran, 3e ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الناس, o bann dimoun, اذكروا نعمة الله عليكم, rapel bienfe Allah lor zot. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ Eski ena enn lot apar Allah kom kreater ki nouri zot depi lesiel e later? لا إله إلا هو, pena okenn ilah exsepte li, pena personn ki merit adorasion exsepte li, se Allah subhanahu wa ta'ala. فأنى تؤفكون, koumanier zot kapav devie? Koumanier zot finn detourne de sa verite la? Adresan a insan an zeneral, يا أيها الناس, o bann dimoun, laras imenn, ki Allah pe dir, اذكروا نعمة الله عليكم. Rapel bienfe Allah lor zot. Ni'ma. Ni'mat. Bienfe. Ki sa bienfe la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, toutswit li dir, apre ki li dir, اذكروا نعمة الله عليكم, li dir, هل من خالق. Get ki linn servi, sifat Khaliq, kreater. هل من خالق, eski ena kit kreater, غير الله, apar Allah subhanahu wa ta'ala, ki linn fer, يرزقكم, ki nouri zot, من السماء والأرض, depi lesiel e later? Linn koumans par, o bann dimoun, rapel ni'mat Allah lor zot. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan ni'ma, faver, bienfe. E ki li mansione, li toutswit li dir, li pe dir insan, e rapel faver ki'nn fer lor zot, e insan. E Allah subhanahu wa ta'ala limem li mansionn sa bann faver la. Premie kiksoz li dir, هل من خالق غير الله. Eski ena enn lot kreater apar Allah? Li'nn koumans par faver. Li pe dir rapel faver Allah. Letan li mansione an form de kestion pou fer insan rapel la. Li poz limem kestion, eski ena enn kreater lot ki Allah? Nou konpran deryer la, nou kreasion deza enn ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. Li'nn servi sifat Khaliq. Me apre, li pa'nn dir, eski enn lot apart Allah ki'nn kree zot? Li'nn fini mansione kreater. Eski enn lot kreater apart Allah, savedir, deryer sa ayat la, la, se nou'nn konpran deza ki Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kree nou. Parski li dir, "Hal min khaliqin ghayrullah." Savedir, nou kreasion, nou lexistans dan limem, se enn ni'mat depi Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki li'nn fer? Ki Allah dir? Apre ki li'nn kree nou, "Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum." Ki pe nouri zot? Ena enn lot kreater? Eski nou konn kikenn ankor ki'nn kree? Montre nou. Allah pe fer insan reflesi. Allah pe fer nou reflesi. Servi nou lespri, servi nou lintelizans, parski li terminn sa avek, "Fa anna tu'fakun." Kouma zot inn kapav detourne de sa verite la? Faver vinn de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala, me selman zot montre rekonesans e adorasion a lot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Samem Allah dir, rapel faver Allah lor zot. Eski ena enn lot kreater apart Allah ki nouri zot? Montre nou. Se enn challenge a insan sa. Ninport kisannla ki to pe pran kom ilah. Insan dan so natir, li rekonet lexistans enn kreater, li. So problem kot vini, se kan il sazi pou fer ibadat sa kreater la, lerla ki problem la vini. La li servi lezot. Lakoz samem Allah dir, toutswit kan li'nn mansionn, "Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard." Eski ena enn lot kreater apart Allah ki pe nouri zot depi lesiel e later? Nou sours pou nou, nou sibstans kom nouritir. Kisannla ki'nn akord nou sa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki kiksoz ki nou pe anvi prodwir kom aliman pou nou konsome, so matier premier kot sorti? Allah subhanahu wa ta'ala. Nou depann lor plantasion. Later, fodre later tir kiksoz pou nou gagne, pou nou manze. Fodre zanimo manz seki sorti depi lor later, afin nou kapav konsom sa bann zanimo la. Me lor later, pou seki sorti lor later, enn later ki mor, Allah subhanahu wa ta'ala fer lapli tonbe depi lesiel. Lapli tonbe, li tom lor later la, e sa, li fer bann kiksoz pouse. Zanimo gagn so manze, insan gagn so manze. Insan gagn so manze par seki pe pouse, e insan gagn so manze par zanimo ki pe manz kiksoz ki pe pouse lor later. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Eski ena enn lot kreater apart Allah ki nouri zot? Se kwa sa? Se faver, ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, Allah dir koumsa, "La ilaha illa hu." Pena enn lot ilah, li'nn fer tousala. Pena enn lot ki merit adorasion exsepte li. Exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, fa anna tu'fakun. Kouma zot inn devie, zot inn detourne? Kouma zot al ver enn lot, zot fer demand? Kouma zot gard lespwar lor seki zot inn kree zotmem? Zot inn kree ar zot prop lame, zot bizin protez li. Zot bizin donn li enn labri pou li pa gagn lapli soley. Kouma li pou kapav fer kiksoz? So lame, so lipie deza atase. Li pa kapav fer nanye pou li. Fa anna tu'fakun, kouma zot inn devie? Dan sa ayat Qur'an la, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe dir rapel faver Allah, savedir deza nou lexistans enn ni'mat depi Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, rizq ki Allah subhanahu wa ta'ala finn pe akord nou, se faver, ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala sa. Ankor enn plas dan Koran, kan nou, bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione kom ni'mat, bann kiksoz ki materyel. Manze, bwar, rises, bann kiksoz ki se faver d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki zeneralman nou konn li. E faver sitan nonbre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si zot anvi esey kont faver, bienfe, ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala, "wa in ta'uddu", si zot pou konte, "la tuhsuha", zot pa pou kapav enimer li. Parey kouma enn lot plas Allah subhanahu wa ta'ala dir, si losean ti lank, ena pou ekrir bann parol Allah subhanahu wa ta'ala, an dot mo, bann faver Allah, losean ti pou fini kom lank, me faver, ni'mat ti pou reste, ena ankor pou marke. La tuhsuha. Nou antoure depi ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala. Nou trouve nou lexistans. Nou existe, se enn faver d'Allah subhanahu wa ta'ala. Rizq ki nou gagne, se faver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dir, eski zot pa get bato lor lamer? Ila al-fulki tajri bima yanfa'un nas, kom enn bienfe de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn ankor lezot kiksoz kom faver. Me ena enn plas ankor kot Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn enn kiksoz kom faver de so par. Dan sourah Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa'lamu anna fikum Rasulallah." Kone ki parmi zot ena le mesaze d'Allah. "Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum." Si le mesaze pou obeir zot dan plizier kiksoz, zot pou al dan difikilte. Me Allah dir, "Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman." Me Allah finn kontan pou zot iman, lafwa. "Wa zayyanahu fi qulubikum." E li finn anbelir li dan zot leker. Sa iman la, Allah dir, linn fer zot kontan iman e linn anbelir li dan zot leker. "Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan." E linn fer zot deteste, linn fer zot degout lamekreans, kufr, wal fusuq, perversite, wal isyan, dezobeisans. Allah kontigne apre, li dir, "Ulaika humur rashidun." Sa se bann ki finn bien gide, zot dan semin drwat. Toutswit, Allah dir, sa kiksoz ki linn mansione la, Allah dir, "Fadlan minallahi wa ni'ma." Sa, se enn faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala e enn ni'ma sa. Ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn kom ni'ma, kom bienfe isi? Sa kiksoz ki apel Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kontan iman. Li pa'nn zis donn nou iman. Dapre sa ayat la, la. "Walakinna Allaha habbaba ilaykumul iman." Allah inn fer zot kontan iman, kontan lafwa. "Wa zayyanahu fi qulubikum." Se Allah ki'nn fer sa. Li'nn anbelir sa iman la dan zot leker. "Wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan." Li'nn fer zot deteste kufr, fusuq, isyan. Sa trwa kiksoz la, li'nn fer zot deteste. Apre, finalman, li dir, tousala, "Fadlan minallahi wa ni'ma." Sa se enn faver de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala e enn bienfe d'Allah sa. Ki nou pe aprann? Nou pe aprann ki iman, se enn faver, se enn bienfe d'Allah subhanahu wa ta'ala sa. Ena lot plas, Allah dir, si li pa ti vers so faver lor nou, si pa ti ena faver lor Allah subhanahu wa ta'ala lor nou, nou ti pou parmi bann ki pou trape, pou trene, pou rise, pou amenn dan lanfer. Kan pou dir sa? Lezour dernie, kan letan pe gete, pe trouv intel pe rant dan lanfer. Lerla pou dir, si pa ti ena faver, si pa ti ena bienfe Allah lor mwa, mwa osi ti pou trap mwa, ti pou trenn mwa, ti pou met dan lanfer. Ki faver Allah mo'nn gagne lor dounia? Faver iman. ولكن الله حبب إليكم الإيمان. Allah finn kontan pou zot iman. Nou arive konpran ki, apart faver bann kiksoz materyel ki nou kone, bienfe Allah subhanahu wa ta'ala, enn de pli gran ni'mat ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer lor enn insan, samem faver ki azordi, kouma Allah pe dir, واذكروا نعمة الله عليكم. Rapel faver Allah lor zot, se faver iman. Samem iman ki oparavan ti bizin fer zefor pou prezerv li sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn listwar de bann ki ti avan nou parey. Pou prezerv sa iman la, zot ti bizin kit plas, ena ti bizin kit landrwa ki zot ete, al kasiet. Pa les dimoun kone kot zot ete, Ashabul Kahf. Bann zenn, retir zot al kasiet, pa les dimoun kone kot zot ale, kifer? Pou prezerv zot iman, pou prezerv sa kiksoz ki dan zot, la ilaha illallah, pena personn ki merit adorasion exsepte Allah. Si enn kikenn finn gagn sa dan li, si enn kikenn li ena sa dan li, sa konsepsion ki zis Allah subhanahu wa ta'ala ki merit adorasion, e li rezerv adorasion zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, se enn pli gran ni'mat ki li finn gagne. E se enn ni'mat ki vinn depi de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'mat faver al-iman. Me nou poz nou lakestion, ki nou pe fer? Si nou get bien, ziska zordi, ki zefor nou fer pou gagn iman nou? Me Allah subhanahu wa ta'ala, inn oule ki nou pran nesans dan lakaz enn mousalman. Allah ki inn oule sa. Allah ki inn oule ki kan nou ne, kan nou pran nesans, inn donn azan dan nou zorey drwat, inn donn ikamat dan zorey gos, pou vinn dir nou hadis feb, me kiksoz la finn pratike avan. Finn fer. Nou'nn rod sa, nou ti ena swa ladan, me Allah subhanahu wa ta'ala finn oule sa pou nou. Boukou ki pe pran nesans, pa pe gagn sa faver la, pa pe gagn sa ni'mat la, pa pe gagn sa sans la. E bizin fer zefor boukou lor zot pou zot vinn zwenn nou. Nou koz ar zot enn kout, de kout, 100 kou, pa sir si zot pou aksepte nou. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki swazir sa. Li'nn fer nou kone dan sa ayat ki nou'nn site la, ولكن الله حبب إليكم الإيمان. Adresan a bann sahaba mem, li'nn dir sa, se Allah ki finn kontan pou zot iman. Si mo trouv mwa dan masjid zordi, dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, rekonet se enn ni'mat de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Me ki nou bizin fer avek sa ni'mat la? Ki nou bizin fer avek sa ni'mat la? Nou donn koutpie dan sa ni'mat de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa prezerv li, nou pa pran li kont. Azir kouma nou oule. Lezour dernie pou kestionn nou konsernan sa ni'mat la. Dan Koran, parmi bann ti soura ki nou lir dan nou swalat, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Answit, zot pou et kestione. يومئذ, sa zour la, zour kot ena pou al rann kont. Konsernan kwa? عن النعيم, konsernan bann bienfe, bann bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala finn vers lor nou. Parmi se bienfe al-iman. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn vini pou ekler limanite, ki'nn vini pou ansegn sa insan la tou kiksoz ki ena, ki li bizin fer pou fer li rant dan paradi e fer li kit tou kiksoz ki, on dirait, pou elwagn li depi lanfer. Li pa'nn kit nanye. Nou pa pou ena eskiz lezour dernie devan Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem li'nn dir sa. Mo'nn fini dir zot tou sa bann kiksoz la. Parmi ki li'nn dir, li dir ni'matan. Li pe koz konsernan ni'mat li isi. Ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas. Ena de bienfe ki lamazorite dimoun finn gagn anbete. De bienfe li mansione. Ki sa bienfe la? Li dir as-sihha wal faragh. As-sihha, lasante. Wal faragh, letan. Ki kalite letan? Letan lib. Enn letan ki mo ena apre mo'nn fini fer mo bann obligasion. Enn letan ki reste apre ki mo'nn fini akonplir mo bann devwar, mo bann responsabilite ki lor mwa. Sa letan la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir sa letan ki reste la, se enn faver sa. Li mansionn de faver, ena boukou ankor lezot faver. Me li mansionn de faver, sa de faver la, li dir, maghbunun fihima kathirun minan nas. Par sa, avek sa de faver la, boukou dimoun finn gagn anbete. Kifer li dir boukou dimoun finn gagn anbete? E sa de faver la, li prezan dan tou dimoun sa. Ki li swa enn kikenn zenn, vie, ris, pov, ninport ki klas sosial li ete, sa de faver la prezan dan li sa. As-sihha, lasante. Kisannla pa'nn gagn lasante? Kisannla ki pena lasante? As-sihha wal faragh. E letan, letan lib. Kisannla ki pena letan lib? Pa existe sa, enn dimoun gramatin ziska tanto ena kiksoz pou fer. Li ki al rod bann kiksoz pou li fer. Li ki, ou a dire, li'nn trouve li bizin fer sa. Non. Ena bann priorite ki li fer, apre sa, li ena bann letan lib. Nou tou ena akse a sa de kiksoz la. Lasante e letan lib. Me kouma yer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, nou'nn gagn anbete avek sa de kiksoz la. Nou'nn gagn anbete avek sa de kiksoz la, premierman, kouma li'nn mansione avan, se ni'ma sa. Se bienfe de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala sa, lasante avek letan lib. Abe, ki nou'nn fer? De bienfe sa. Bienfe vedir nou bizin konn servi li. Bienfe, fodre pa nou les li ale, parski enn fwa li ale, pa pou regagne sa. Al dimann selwi ki ena lasante li, me selman so lasante finn deteryore. Dimann li ki so pozision. Al dimann enn kikenn ki pe bizin letan. Li ti ena letan avan, li'nn servi li lot plas. Aster la, li ena bann priorite. Li pe bizin letan pou, ou a dire, li kapav akonplir bann kiksoz ki li pe bizin, me li napena letan. Faver Allah subhanahu wa ta'ala sa. Kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir finn gagn anbete, vedir sa de ni'mat la, sa de faver la, insan pa'nn konn servi li. Samem de faver, lasante avek letan lib, si nou'nn konn servi li, lezour dernie, Yawmul Qiyama, nou pou trouv vreman kouma sa faver la, li pe profit nou. Li enn bienfe, li bizin profit enn dimoun lezour dernie. Lasante. Nou ena tandans dir, non, mo pou al fer Hajj pli tar, pli tar. Letan nou al fer Hajj pli tar, tawaf pa pe kapav fer. Pa pe kapav fer tawaf. Bizin, ou a dire, pran dimoun, fer enn kikenn sarye. Bann realite sa, hein? Lakoz sa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, profit to lavi avan to lamor. Li'nn koz dan lang sinp, langaz sinp, profit to lavi avan to lamor, profit to lasante avan ki maladi vini. Maladi, li pou prezan sa. Pa existe sa enn dimoun dir, mwa, zame mo malad, mwa. Lekontrer de lasante, se maladi. Maladi, li pou vini, li. Demin, nou pou malad. Par sa maladi la, pou ena sertenn anpesman, kan ou a dire, a se moman la, nou'nn koumans gagn bann bon lintansion, nou'nn koumans fer bann bon lintansion. Aster mo pou al fer Umrah, aster mo pou al fer Hajj, aster mo pou al depanse, aster mo pou al aprann. Mo fer de pa, mo esoufle. Mo fer de pa, mo marse, mo pa pe kapav, mo bizin pran respirasion. Ena bann, li kre bann obstak. Kan nepli ena, mo'nn gagn bon lintansion aster. Mo dir, aster mo pou swiv semin drwat. Aster mo pou al aprann din. Pena letan. Mo al travay, mo sort travay, mo fer mo bann responsabilite dan lakaz. Pena letan. Me letan la ki'nn fer avan, si ti konn servi sa letan la, avan mem nou ti pou profite de sa. Zeneralman, nou letan lib ki nou fer? Zeneralman, nou letan lib, nou gard li pou keep fit. Mo letan lib ki mo ena, mo pou al galoupe, mo pou al fer spor. Mo letan lib ki mo ena, mo pou al distrer mwa. Mo letan lib ki mo pou ena, mo pou al get mo lekip zwe. Mo letan lib ki mo pou ena, mo pou al fer parey kouma mo, selwi ki mo'nn pran kom idol. Samem ki nou fer avek nou letan lib. La, dan Ramadan, la si nou pena letan lib. Posibleman, la si nou pena letan lib. Komie mo'nn arive dan Koran zordi la? Komie sipara mo'nn lir? Pa'nn gagn letan. Mo al lekol, mo sort lekol, mo vini, mo fer devwar, asar, magrib, letan, pena letan. Shaitan finn zwe avek nou. Ni'matan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koz vre. Lasante ki mo ena zordi, mo pa pou ena mem lasante dime. Konn servi sa lasante la, napa vinn parmi bann ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir, zot gagn anbete. Kone ki se enn faver d'Allah sa, sa lasante la. Servi li, servi li pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Sa letan lib ki mo ena la, anou servi li pou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pe dir nou amenn lavi extrateres la. Pa pe dir nou koumsa, non, pa kapav viv koumsa, bizin distraksion. Distrer. Distrer ou dan le kad. Distrer avek seki halal. Napa fer enn distraksion, pratik enn distraksion ki pou amenn, pou elwagn ou avek lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Non. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala deza li'nn fer vers so faver lor nou. Li'nn fer nou pran nesans dan lakaz enn mousalman, enn mizilman. Azordi nou, avek letan, nou aprann, nou konn din, nou pratik din la avek konesans. Sa faver la pou et kestione lezour dernie sa. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Anou prepar nou pou demin kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo ti donn twa ni'mat iman. Mo'nn fer twa pran nesans dan lakaz enn mizilman. To'nn kone ki apel Allah subhanahu wa ta'ala. To'nn kone ki apel so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me ki to'nn fer avek sa iman la? Prepar nou pou reponn konsernan sa kiksoz la, san nil dout li pe vini. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im." Zot pou et kestione lezour dernie konsernan sa faver la, sa bienfe la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kit so lakaz, vant vid, pena manze. An semin, li zwenn Abu Bakr. Li dir Abu Bakr, Abu Bakr dir li, ki'nn fer, oubien li'nn dir Abu Bakr, ki'nn fer twa sort lor semin pe marse? Li dir, seki'nn tous twa, inn tous mwa, mwa osi mo pe gagn fin. Zot zwenn Omar radiallahu anhu, parey li osi. Ki'nn fer twa sorti lor semin pou marse? Pe gagn fin, pena nanye pou manze. Zot al kot enn sahabi. Sahabi la prepar manze donn zot. Zot manze vant plin. Letan zot fini, zot sorti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam adres a Abu Bakr avek Omar. Li dir, "Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im." Zot pou et kestione lezour dernie konsernan sa faver la, sa ni'mat, sa bienfe ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou. Ki kantite bienfe Allah pa'nn fer lor nou? Ki kantite bienfe Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor nou? Kone ki nou ena pou rann kont, nou pou et kestione lezour dernie konsernan sa bann bienfe la ki nou prepar nou pou lezour dernie. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي الأرض يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.